Amah ih umpinak ah nangmah lawng na si dah lo. Nitin Manna, 2020, November ni 19, tlawngkai ni li. Mi ih in tansan tikah, Tesalonika khua ih bomnak ka ṭul tikah, bomnak veikhatnak ih tam in hun kuat. Ka duhmi cu nan laksawng ngah lawng hi a si bik lo. Nan cazin sungah hlawknak um ve seh ti hi hmuh ka duh. Kuat hnih Timote a tumpi 4, a fate 16 in 17. Harsatnak kan ton caan ah ziang ruangah a si pei? A caan caan ah kan rinsanmi pawl ih in tlansan ṭheu. Ziang ruangah a si pei? Kan duhdawtmi pawl in kan kianghnai ih in umpi lo. A si rori, midang pawl ih in tansannak hi a san a phunphun a um thei. A menmen te a simi duhdawtnak thawn bomnak le thlacamsaknak in kan kiang te ih in umpi ih thazaang pek ding kha ziangah an siar lo a si thei. Sikhalsehla mi hmuahhmuah ih in tlansan vek a bang caan ah a taktak ahcun ziangtik hmanah nangmah te lawng na si dah lo. A rualpi pawl ih an hnon tikah tirhthlah Paul cu a nettabik thuṭhennak zung ah amahte lawng in a hmason a si. Asinain Paul ih nunnak thluasuah pek cu Bawipa in ṭuanvo a lak ih a cak cuangmi le a nasa zetmi tontehnak thawn a umpi a si. Nang na hrangah tla cuvek thotho a si ve. Pathian in hnangamnak le bomnak cu Paul hnen ih a pek vekin nangmah tla a lo pe ve ding a si. Midang pawl ih an lo tansan thluh hmanah Bawipa cun rinum zetin a lo umpi ringring. Nangmah rundamtu cun ziangtik hmanah a lo tansan dah lo. Curuangah tansanmi vek ih na ruah awk caan ah Bawipa ih hnenah rinsannak thawn pan awla cahnak, hnemnak le na ṭulmi rualpi ṭha sinak na co ngah ding a si. Bawipa, na thlangam daihnak parah ka lungawi. Ziangtik hmanah i tansan dah lo ding, i hnong dah lo ding ti ka thei. Amen.